Bo sector officer hisabe kam khaikha. O 2011 ni simi no ang o department o hapjak. Bibhinno somoyo kam khaitani bibhinno wngo nukha. Chini borok jara chwng Tiprasa hinjaknai rok hwnkhe bisi kha logya chini jekunu samung tangthani abo chini sir song bar bar no saka, chini Bimal sir, chini Budlian sir song, chini onno oro je Narwai song rok saka. Hwnkhe tei onno dophani borok jemon Khangrai ba Wansa hino borok khai kha logo, aboni bagwi borok chini hukbar khaithani khub success wngo. Ang emon jagao posting tong haikha je jaga twi gana twi rukungo sob somoi no 12 mas muikhwtwng khainai, tei hai jaga rogo tong haikha. Tei haswk gobo ang kam khainani wngkha, chance mankha, yang nini Kakrasora, Nunasora hinwi jaga, o Montang je jaga tongo, Nunasora, a area rogo bo. Hwnkhe ang onek kisu nukmani pore saimankha je chini borok jaga jomi onek kisu no tongo, chwng kha logyani bagwi takbo hukbarni diktwi bisi kaimaya kho. Abono no chwng agami dino chwng department to chubachu rwino tongo jeswk mansa. Tei aboni pore bo nijini yakung bijana bagwi chwng nijibo onek takbo samung khainani nangkho. Main ang sanani hwnkhe o Mandai area chini koyekta jaga jemon Khowai ni ang khai, Khowai hai jaga rogo mai khaimani pore rubber bai mai sara tei kunu se nukya. O Mandai hai jaga khai ang nukha hukbar ni diktwi, hukbar means chini vegetable phano wngthun ba mai khaima diktwi bo o Mandai khubui agukjak. A jagao ang oro samung khaimanna bagwi asa khaio, teibo chwng kaham khe chini hukbar bedek jodi samung khaikha khe o jagani bororokno yakungno bicharina bagwi chwng onek aguk mannai. Chini Budlian sir, chini additional CO sir bo abono saka, ano thachingo sao je chwng kaisa model village nahanai, jekunu ekta village jemon Thaiblok phang phano chwng aro chini hukbar bedek onek samung kaham khaiwi chini aroni je farmers rok tongo, hukbar khai chanai rok, borokno bwdwi khai chwng bicharina, borokno bichariwi kaham khai bongni nok huk kaham khai bongni bwsa bwtwino kaham khai porwi mannani bagwi jate wngthun ati hai chwng chesta khainai. Main chwng chini department ni to onek scheme no tongo, abo tini kisa sai khna rwno. Oro chini hukbar khainai rok to bisi kwrwi kom no, aswk nukliya. Chwng chini agriculture no hwnkhe bibhinno scheme phaio, jeta chini main hwnkhe lack of knowledge chini je farmer rok borok chini department ni bwswk scheme tong borok abo se saimaya. Tei scheme o bwswk sujuk tong abo bo chwng ba chini BLW aswk kaham khai borok ni aro sogwi mani ya awareness kom ni bagwi. Aboni bagwi chwng bibhinno training, bibhinno somoyo training rok riwo, aphuru jate manjagwi kaham khe khwnarina bagwi, khwnana bagwi onek koijao jotono. Chwng bibhinno somoyo nangkukmani training jemon mushroom cultivation rok, nini o somoyo off season o bwtwi khai chwng mophol khaiwi ba off season o bwtwi khai vegetable muikhwtwng khaiwi kaham khai yakungo bichanai aborokni twi rogobo chwng bibhinno somoyo training rijago. Tini oro Tripura Dopha Motha kaisa NGO, oro chini hukbar ter khaimani puila hukbar ter belai tongthokma din, borok umtwi hai songchama bagwi agami dino teibo kotor khai khaithun hinwi ang asa khaio. Chwng chini department ni hoite bo hukbar ter khaio ba krishi mela hinjago, bosoro ekbar khaio. Taklai bo chwng election ni karone bibhinno karone khaimaliya, chini minister no available wngliya ni bagwi. Emnite hwnkhe chwng winter season o bo sob somoi no mela khaio, winter season o chini hukbar ba krishi mela khaijago. Chwng main hwnkhe khai chini sir sama hai chwng je kisa misa jaga tongo, a jaga o phano chwng muikhwtwng rok khainani bagwi chesta ma khainai. Chwng sob somoi no pai chanani aro thaya wngwi chwng chini nokthai gana guni o chini Budilian sir saka, nokthai gana guni o jodi chwng kisa misa jodi pasta moso buphang, nini pasta brinjal, nini jekono je somoyo jemon tabuk nini khaklurok, nini sobairok je somoyoni je mwkhwtwng kaiwi nini jinga phano wngthun, gangla phano wngthun, koyekta buphang jodi kaiwi niji bazarni paiyawi chai mankha khe abo bai bo kintu chwng onek self sufficient wngo. Amtwi hai chwng nijini jotoni no kisa misa jaga tongo. Gramo to jotoni se nokthai ada kani, ek kani atwi rok mangse. Hingkhe ah jagao chwng jodi 5 gonta phano mwkhwtwng khaikha kai, ah jagao chwng chai chamani pore bo phalnani moton bo wngnai. Karon nwng nini thani jodi kuwai phol pasta buphang tongkhai, chwng abo chabaiya, karon chwng kuwai phol protidin bo chai tongya. Maso duibar tinbar se chao. Hingkhe ah je kuwai phol je thainai, bo to kwbangma thainai, hingkhe abo nwng bazaro bo phalpai mano. Hingkhe tei ekta hingkhe organic, chwng chini borok hingkhe organic no hamjago ba chwng bo uansugo je chini borok jehetu manwi phal tongo, bazar rogo tuo, ang niji bo oro bazar ni twlang thango, ang tabuk Agartala bazaro pas pailiya, tamo hingkha khe Mandai o se mwkhwtwng man tongo hingkhe ba sar sara no wngnai hinwi o jagani no mwkhwtwng pai. Abo chini borokni bo chwng ekta biswas, chwng organic babe no khaio hinwi sar kom rio, chwng gubor, gubor rok bisi rio, jekuno nini kosok manwi rok ba jekuno phol phogla kosok atwi rok riwi manwi no pholi rio. Aboni bagwi chwng chini jekuno jaga bo Agartala rogo bo chini mwkhwtwng thaikwthwng ni dam bo ekta alada. Hingkhe aboni twi twino ang kisa sanai chini o Mandai o MOBCD hinwi kaisa organic scheme choli tongo. Chini Jitendra Babu bo aro ekjon BOD ni member no bo. 10 ta village o twi oro MOBCD hinwi Mission Organic Value Chain for Development of North Eastern Region hinwi kaisa project agi bo cholikha, obo phase 3 Mandai hai jaga o khaima karon hingkhe oro krishi khaina bagwi, mane hukbar khaina bagwi khubui kaham jaga. Oroni bororok hukbar khainani no khub mane bwkha kha wngko, kha phuro, karon ang nukha oro mai se duibar khaina ble, kharif bai robi dui season no mai bo khaio. Abo sara nini jaga khali rok tongkhai, twi ni subida rok tongkhai, bibinno somoyo mwkhwtwng rok nini ang nukmani oro mogodam, lama kinar kinar mogodam khaio, nini bibinno khira rok khaio, amtwi hai kwbangma jinis khaio, jeta sar sara. E chwng o project bo 3 bosor ni bagwi naharjak, abo phase 3 choli tongo, jekhane chwng sar sara no mwkhwtwng rok khaio, a mwkhwtwng khaimani ekta certificate bo rwo. Abo chini Budlian sir saka je Sikkim o organic state, ati haino chini state no bo chini government uansuk tongo je Tripura hai jaga rok no bo jodi bo joto jaga wng manglak, kintu chini borok ni je jaga chini bukung bara rok ni bagwi hingkha kai khaio borok to sar sara no khaio, hingkhe ati hai jaga rok no naiwi organic ni mo ekta project choli tongo, abo hingkha kai chwng certificate jodi mankha kai chini ekta FPC amtwi khaijak tongo, oro Bokhiri FPC hinwi, bongni through twi norok nongni mwkhwtwng baire, Delhi rogo, tamo Delhi baire o nini America rogo, Arab desh rogo, Malaysia rogo bo phal mano ba bibinno somoyo tubu twlangjakha. Oroni nini pineapple mane anaros baire bo twlangjakha. Arab desho bo ek somoi ang khnakha oro organic hinwi kaisa agini simi choli tongo. A somoyo paiwi er mane tamo hinnani je jaga nini organic 10 taka khai nwng anaros phalnai a jaga aboni dam bo tin double mannai, 30 taka khe phal mannai. Amtwi haino onno jekunu mwkhwtwng nini moso bilati rok hindi, abo pura ekdom organic sar sara. Amtwi hai rok chwng chini o Mandai arungo onek khainani moton tongo, jeta organic ekdom pure chini oroni hoite chwng baireo phal mano bibinno somoyo. Hingkhe amtwi haino chwng jara ekdom gorib kintu rang kwrwi khainani moton ya borok chini hukbar bedekni hoite KCC loan hinwi tongo. abo bo naharwi khai mano. Chwng abo ekdom guarantor sarano 1 lakh jora tei hingke guarantor sarano loan rio KCC. Chini joto BLW store o aboni form mano yellow color ni, abo bai tak bo protidin no nahar tongo. A subida norok nahar mano chini hukbar bedek ni hoite. Chini hukbar bedek ni hoite norok PM Kisan hinwi bosoro 6000 man tongo chini Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, jara tak bo khaijakya, oro enrollment khaijakya kho, jara jaga jomi tongo, jara patta manjak, khaijakya kho, borokno chini NGO je chini Tipra Dopha Motha borok chaitogwi naithun kisa chini jara tak bo amtwi PM Kisan ni aotai kwlaiya kho ba enrollment khaijakya kho, borokno sadi hinwi chini chwng to BLW ni through twi sahorwi tongo, kwtal kwtal phaibo tongo. Amtwi hai chini kwbangma scheme tongo. Chwng RKBY rogo chini anaros khaina bagwi o somoyo anaros khaiwi lab mannani jat scheme khairi tongo chini, chwng ADC ni hoite bo chwng PO ni hoite oro chini yango Khamtingbari, Birigodas bari rogo onek pineapple tongo, anaros khainai rok. Borokno chwng bahai khe teibo chini department ni hoite staggering of pineapple chemical induction bai khairiwi o somoyo bosoro duibar thainai jat, je somoyo normal thaio a somoyo ya, aboni laiwi jemon puja ni season o anaros bwthai mana jat, atwi hai khe chwng chemical riwi kaham khai puisa kwbang, rang kwbang mana jat, atwi hai bo chwng chini ekta scheme tongo, amtwi bo chwng yango Khamtingbari rogo khai tongo. Chini NGO no bo ang koijao, aborok bo naina bagwi. Tei chini NGO jehetu oro ang saimamani, tini ano nuhunwi borok onek scheme bo saimannani nangthun. Kaisa hwnkhe chini farm machinery bank tongo, jeta chwng NGO ba self help group no rijago. Chini Tipra Dopha Motha borok a sujug nahar mano, 10 lakh 50 hajar riwi, 10% rang riwi, 10 lakh ni ekta scheme abo naharnai bagwi borok, mane chwng rinani bagwi chesta khainai, borok bo chini hoite ekta application ri tonithun, chwng abo future o obosoi rinani chesta khainai. A 10 lakh scheme o tamo hinkhai custom hiring center hinjago abono, a jaga bibinno machinery mano hukbar khainani bagwi, jemon power tiller rijago. Tabuk agi khe tongmani, tabuk kwtal guideline o power tiller kwrwi kha, mai borjaknani tongo, aro pump set tongo, nini bibinno mai nakmani tongo, amtwi hai bibinno wngkha item tongo, spray machine rok tongo, nini power weeder, chikon chikon power tiller, jeta harke goya, mane ha, nini ha kwrago bai mannai atwi jat rok tongo, norok abo kom rangwi bara ri manna jat chini hukbar khainai rokno, amtwini bagwi chwng rijago. Ang asa khaio obosoi chini Tripura Dopha Motha NGO abo agami dino naharnani wngthun. Ang bo chini office ni hoite obosoi rinani chesta khainai, target hai khe. Hwnkhe abo sara bo chwng bibinno somoyo bibinno scheme ni hoite mwkhwtwng bwchwlwi rok rio, bibinno nini phol phokla khaina bagwi nini thalik, nini anaros, chwng musambi, thaichuk, thaipung, amtwi bibinno somoyo rijago. Chini o NGO bibinno hukbar khainai rokno thumwi borokno naikini khaiwi khairinani bagwi ang koijao. Chini office bai jogajog khai tongna bagwi ba chini sector officer BLW bai jogajog khai tongna bagwi. Hwnkhe amtwi hinwino ang tini tei jorabo paithak tei ang amtwi sawino tinini kok orono mwthakha, jotono no hambai. Belai belai hambai chini tinini pandani narwayok.